Caanṭha a kan serpiaktu kan Pathian in sunparnak co seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Amen. Tuzaan hi ka lawm taktak. Zeicahtiah hika hmun ah hin ti bantukin caan ka hmang kho lai ti kha ka lungthlim ve hmanh in kaa ruah lo. Sihmanhsehlaw kan chairman pa nih Senthang Mino Fellowship pawl nih caan a kan hmanpiak kho hnga maw an ti le an hmang kho ko lai tiah ka rak ti hna a ti ah khan ka lung taktak. Cu le cangka mah kan chairman pa i Pu Hre Lian Thang i a van ka chimh bak te ah khan mah Bible caang hi ka thinlung a ra colh cu. Pathian nih sunparnak co ko seh. Ka lawm tuk. Nan rak ka sawm duh ve mi cungah hin ka lawm taktak. Cun nan sawmmi pa hi nan i palh bak lo ti kha ka van chim duh ṭhan. Hallelujah! Nan sawmmi pa hi nan i palh bak lo. Senthang pa dik tak dongva khuachuak ka si ve ti kha ka van chim duh. Kei hi dongva khuatla tu khupchawn kan si ve i dongva in Hakha in khua phone sopum ah a kalmi ka si le khuazei khua sopum cu ka si. Asinain thawhkehnak ahcun dongva dongva khua khi kanmah khupchawn nih tlak ding in an rak fuh i hmunkhat ka te ah an rak riak i zinglei ah arkhong te le kem nih a khuan lo caah hika cu khua tlaknak ding si lo, kan ar a khuang lo an ti. An i ṭhial i atu an umnak khua te i an va riah ah khan zinglei ah arpa te a rak khuan tikah e hika hi kan umnak ding kan khua ding dik tak a si ti dongva khua khi khupchawn te chungkhar i kan rak tlakmi si. Cucaah cun kan chuahsemnak kan ram thawknak cun Senthang ve nge ka si. Cucaah midang nan sawm ruam lo, Senthang pa nan sawm ve ko ti kha ka van chim ta duhmi si. Pathian nih sunparnak co seh. Pathian bia ka van rel lai. Rom dal khat cang 16nak te kha ka van rel lai. Rom dal khat cang 16nak. Khrih thawngṭha cu ka zahpi lo, zeitintiah a zummi vialte ca i khamhnak dingah Pathian ṭhawnnak a si. A hmasa Judah mi ca a si, Greek mi ca zong a si. Pu Van Bik a kan lehpiakmi he kan cun tlawmte aa dang deuh vak lai. Ani kha Today English Version ca chung ta lehmi si. Ke ka Bible hi New King James lehmi si ca tlawmte aa lo lonak zong kho men ti kha ka van chim ta duh. Ziah kan Bible cu a vai lo lo ve nan ti sual lai. Biafang pahnih khat te aa lo lomi a um lai ti kha ka van chim duhmi si. Le tlangtar bantukin van langhter ka duhmi cu an zahpi lo Khrih le a thawngṭha ti si. An zahpi lo Khrih le a thawngṭha ti kha tuzaan ah minung hna nan sinah thazaang pek kan duh hna. Kan evangelist pawl cu kan ziai dang pah le nih thawngṭha nan van i chim cio ta la mu. Thawngṭha bia kha kan van i chim hna la le zei thawngṭha ti ahcun nan van i tlai lai i a dawn te le a mut cu nan ngu manh lai lo ca khan Bawipa nih thluachuah in pe seh nan van i ti lai ka van on col usih. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih thluachuah in pe seh tiah a lungawi setsai lo cu kan um rua lo tiah ka ruah. Kan i lawm dih, a ruang cu thawngṭha si caah a si. Pathian nih sunparnak co seh. Thawngṭha si caah a lung a awi theng lomi cu kan um lai lo tiah ka ruah cu. Bawipa nih thluachuah in pe seh ti tluk a ṭha i amen dah kan ti duh lo ahcun poi taka Jesuh nih nan cungah daihnak um ko seh, Bawipa thluachuah pe hna seh nan ti lai i amen nan ti lo ahcun nanmah sinah ti lai ti si. Cucaah cun Bawipa nih thluachuah pe seh ti ka vai sum bak lo an ti lo le kha thluachuah kha nangmah ah kir lai ti kha Pathian bia ca lungrum si cu ti te kha ni ka van chim duh. Biaṭha kan donmi hi kan ca a sunglawi tuk ti te kha ka van chim duhmi si. Kha si ahcun kan caan a rak lo nakhnga rianrang tein kan kal lai i an. zahpi lo Khrih le a thawngṭha kum 20 a tling lomi tlangval minung pathum kong kum 17 nute nungak nu pakhat kong mah cu hna pali kong cu ka cawn ka van chim la le thazaang rak la ve u ti kha Jesuh Khrih min ka van sawm hna. Tutan ah hin kum khat um dingin ca i a rami ka si. Khrihfabu nih Believers Fellowship pawl zohkhenh le kum khat umpi dingin van thlahmi ka si tikah ka phak thaizing te sia zong kan i sawm i kan vong kal. Kum 40 le kum ni cung a ngah lo. Zeitluk i ṭhum zongah a ngahmi ka si ti lo. Zeitluk i ka kum fir duh zongah 60 leng ka si cang caah a ngah ti lo. Cucaah cun a ngahmi lam pakhat te cu a tufa pawl sianginn kaimi an um i mah hna zohkhenh umpitu ah tiin Korea pawl pitar putar an um tung ve. Cu hna lai cu bantuk te tuah ding cu tiah kan sok i ka ngah lo caah tu hi tu thla ni hlei khi kan ram ah tlung ding ka si. Hi kha kum khat bawmhnak te kha ngah kho ning lo cu planning he a ka ra ve. Kanmah Believers Fellowship ca lawng si loin Malaysia Laimi Khrihfa simi dihlak ca hin planning kha suai kha suai ka rak ra ve ko. Asinain Pathian nih a rem lo a ti pei dek thei ah kir ṭhan ding ka si. Cu karlak te hi tluk in nan sin i minung rual sin i mah hi thawngṭha chim ding i caan ṭha ka hmu hi ka lawm tuk ka thih thlak a si ko lai tiah ka ruah. Hi Malay hi atu hi ka rat donghnak a si lai. Ka thi la tinak si loin mu thihnak ding ca si loin ka rat donghnak a si lai ti ka zumh. A ruang cu 44 ka si lo. 44 tak lawng ah cucaah kei cu amah hrim ti lo. Nan Senthang Fellowship nan an van kau ah vong ngol te lai ti kha a si si lo. Kanmah lei ah ka lo hna ka ti lo. Kan hnu CCF nih an sawmmi Reverend Gap Za Thang le kei hi kan ram ah Assembly ram ah evangelist ummi kan si tikah khan kan lo hna kau tuk. Ani cu mithiam mifim a si caah ramchung ramleng hi timbak tiah kal si ramchung ah tluk cun ca a pe manh lo. Kanmah ramchung i thi ding i a vakmi cu keimah ka si. Cucaah cun kan kum le upa lei kan panh cang. Tu hi 62 ka si cu. Mu 62 ka si. 74 ka mah hrin ṭhannak ka hmu. Ri na kum hi Bible rel le thlacam in caan ka hmang. 76 in thawngṭha chim kaa thawk i nihin ni tiang a kalmi ka si le a cheu cu nan nu le nan pa hmanh an i um rih hna lo. Nan nu le nan pa hmanh an i dah rih hna lo ka zum lem lo. Mu cu pawl cu nan si lai tu zan a ṭhumi hi a tam tu cu mu kha kha si ka kum hrio zong hi 62 ka hmang i ruk thum chungah Lai lei satra cun ruk thum chungah kar ka ngang cang. Cucaah ramleng va chuah lengmang hi kan ca a ol theng ti lai lo tiah ka ruah. Cu pinah Mirang holh le ai thiam hoi lo le kan nu zong kong le airport in ka tlung cu Malay hi atu le lek to ko no a chung hi kong lut buang tawn lo le mu airport tiang kai tawk le do si so. No Somali ti ka pia calling letter ti ka pia a bia a chimmi ka cu ka hei theih pa hrimhrim nain van leh ka thiam ti lo. Zeidah na tuah lai tiah na zeidah an um timi pawl kha ka fale an um cu bantuk ka tuah lai cutin si lai timi chim kha ka thiam ti lo le an ka kir kha bantuk hrawnghrang men kan si caah khan ka rak theng ka zum ti lo. Cu caan i hi tluk caan ṭha sunglawi hna ko mu Bawipa nih rem a ti ahcun thaizang Lai Seino bu sinah caan ka ngei ṭhan lai. Cucaah hika mi zong nan zate pumh kan sawm hna. Ka khin thawngṭha rak ngai ṭhan u tiah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Tuzan ka chimmi si ti lai lo, a dang te ka chim lai. Cucaah cun nan sung sual lai mu. Ruangah khan nan zate ra ṭhan dingin Jesuh Khrih min in van in sawm ṭhan hna ti kha ka chim duhmi si. Kha Cu hna tlangval pathum kum 20. zong a tling lomi cu a huhu dan si. Bible ah tampi lak ding a um nain minung pathum te lawng van lak ka duhmi cu pakhatnak ah Joseph, pahnihnak ah Daniel, pathumnak ah David. Joseph, Daniel, David hi hna pathum hi Pathian nih sunglawi tak le lianngan tak i a hman hna lio ah kum 20 zong a tling lomi mino rual an si. Mino rual tete an si. Ka duh taktak. Kha kha zawn ah kan tlawmpal te van pial ta ka duhmi cu Daniel a hawi le kha an min kha Mesek Abed Sadrak Sadrak Mesek Abednego Hena pathum min chim a kan en tuk ah. Ram deuh chim le lei seh nak in um le a si si bak lo mi si. Oh, hina pathum bak i Laimi Khrihfa seino hna nih kanmah bantuk mino tete nanmah bantuk mino rual nih tuan biadawh tuk an ṭialmi pakhat te van chim ka duhmi cu zei a si tiah cun Na milem cu kan bia lai lo. Hallelujah. Hallelujah. Na milem cu kan bia lai lo. Na duh le meiphu ah kan paih. Na milem kan bia kho lai lo. Ai lak le a let sarih sa in mei an van ti i cu ahcun tlangval pathum cu an paih hna. Meiphu chungah cun pali si. Hallelujah. Zei ruangah a ram deuh bang kir ning law Khaldi ca an cawnter hna an cawn ko. An min zong an thlen hna an i thleng ko. An cacawn le an holh cawn le min thlen kha an el bak lo. Khatining tein an kal ko. Asinain an almi cu milem bia an al. Hallelujah. Tuzan caan ah ka dawt le hna nangte nangte vawlei fimnak cawn a ṭha, mi nunphung va cawn a ṭha, mi sining va thiam a ṭha, a sualnak um bak lo. Asinatein nihin ni ah khoika hmun kan phak zongah kan nun ah a lang dingmi cu kan biaknak he aa kaih lomi ah a dir ding kan si lo. Pathian nih sunparnak co seh. Na va nik sual ahcun na biakmi na Pathian na fian lo caah si ko lai. Annih cu kan bia lai lo, na duh le na duh ning kan tuah. Kan Bawipa nih na meiphu chungin a kan kham lo zongah na milem cu kan bia lai lo ti. Kannih ti cu tiang cun Bawipa le Khrih le a thawngṭha hi zahpi lo tein kan dirpi ngam ve hnga maw ti kha biahal kan duh hna. Cun pali an si an khuaruahhar tuk caah siangpahrang Darius a khuaruahhar tuk caah a an chuak an kan chuah hna. Cu ahcun dah kaw meiphu lak i um na lakah mei rim an nam lo cu. An samfa zong a kir lo, an thilri zong a kang lo, an samte hmanh a kir lo, a kir cang ko seh, mei rim hrim an nam lo. Pathian nih sunparnak cu seh. Kan nih rim kan nam rih. Sual rim kan nam rih. Lihchim rim kan nam rih. Hrokhrawl rim kan nam rih. Bual peng holh kan i hlan ahcun kuruk rim zong kan nam rih. Cucaah cun ṭha tein ruat hmanh. Poi tak. Annih cu Khrih le a thawngṭha caah zumhtlak tein meiphu chungah an lut nain meirim hmanh an nam lo i. Hallelujah. Vawlei sual rim nam in a min men Khrihfa na si sual maw? Atu chan saṭhal rim nam in chan tiluan rim nam in Khrihfa menmen na si sual maw? Na thi lai i hell ah zong na kal lai cu ka dawt. Ka dawt le hla. Kha bantuk men khan van kai a ngah lo. Thei ding ah mu. A min men ngah lo. Vancung member kan si, van nun ngeitu ka si e. Hallelujah. Baptist member kan si ti sel ti. Salo mo. AC member kan si ti zong si lo. UPC member ti zong si lo. Vancung member si lo ahcun van kai hna lo. Cucaah tuchan ah mi nih hmuh awk men, mi nih van hmuh i oh ani zong Khrihfa a si ve ti ve awk men in Jesuh Khrih a dirpimi na si sual ahcun sorry bak si ko lai. Sorry lungdam si lai. Cucaah vawleicung sualnak, vawleicung thil ṭhalo, vawleicung Satan rianṭuannak a chan tiluan nih a kan liampi cuahmah lio ah hin sual rimnam lo te Khrih le a thawngṭha a ṭanhtu mino si dingin Jesuh min in kan sawm hna. Pathian nih sunparnak co seh. Ha? Cu hna pathum sining cu ka duh. E, one by one in ka chim ahcun zinglei sang lawi ham lai ca mu an pathum kha pakhat in ka fonh lai. Mah hna pathum nun a pakhatnak cu aw tampi an theihmi lakah Pathian aw lawnglawng Kawl holh ka van i hlan ve la le Pathian aw lawnglawng kha saimi an si. Aw tampi an theihmi lakah an Pathian aw lawnglawng biapi ah a chiami an si. Nang le kei te aw tampi kan theihmi lakah zei aw dah ngaih nuam kan ti bik? Nu, nihin ni ah mino tampi cu vawlei cungah aw tampi kan theih. He online tampi mi cu kan theih la nungak tlangval kong he a cu e khan ti le atu lio nungak tlangval zong ralring ngai nan hau hi aw. Online i nupi pasal kawlmi cu za 90 cu an i ngaichih ṭhan. Za 10 hrawng nih cun an ti fuh ve khawh. Asinain za 90 cu tlah in khua an chang. An ceih taktak. Nu ca le bang ah cun ṭihnung tuk. Second hand si a ol tuk hi. Oh. Nu ca cun second hand si a ol tuk. Second hand nan si hnu cu vei vei khi si cang le mu ko cang si kal ti hna usih. Ha cu tu zan ah ka chim duhmi cu zei a si? Aw vawlei ah tam tuk kan theih. Vawlei ah hin aw thei ding a tam tuk. Evi le Adam zong kha aw dang thei lo tein Pathian aw lawng an theih lio ah cun Pathian nih an lungput ai khat. Hallelujah. Hallelujah. Asinain Pathian aw si lomi aw thar a hong ciammam le cu aw thar ah cun an kal lengmang ko kha. Kannih zong aw thar paoh, chan thar paoh uarmi hna i kan um ahcun kan Pathian hi chan thar bantuk in aa thlengmi si. Kan Pathian bia hi a chan lei in a kalmi si lo. Anih cu amah ning te hmunmi si. Pathian nih sunparnak co seh. Ha, cucaah cun aw tampi an theihmi lakah Pathian aw lawnglawng biapi ah a ruat i khayu saye fek te aa tlaihmi tlangval pathum nun hi tuzan ah kannih zong cawng ve hna usih ti kha Khrih min tein ka van in sawm hna. Pahnihnak ah Pathian aw a si ti an fian hnu ahcun mi nih sawh thangchiat ah an buai lo. Hallelujah. Ṭha tuk ee. Pathian aw a si ko ti an fian hnu bak ahcun mi nih sawh ah khan an buai ti lo. Mi zei rel lo ah an buai ti lo. Mi dongkalnak ah an buai ti lo. Mi nih zei ti an ruah hna le zei ti an hmuh hna zongah an zeihmanh a poi lo. A ruang cu ka theihmi hi Bawipa aw si ti an fian caah a si. Vawlei aw ka theihmi le cunglei a rami Bawipa aw cu Adam a phichuak aa lo lo ti kha fiang tein an nunnak nih a pemh i an nunnak nih an fian caah khan mu vawlei lei ah hna an chi kho ti lo. Bawipa aw ruang ah cun ningzah tuar zong poi an ti lo. Hallelujah. Bawipa aw an fianmi ruang ah cun thangchiat ton zong poi an ti lo. Bawipa aw an fian cang hnu ah cun mi nih hau leng chuah zong poi an ti lo. Zei bantuk hmuh i an hmuh hna zongah an hna hnok ve lo. A ruang cu Bawipa aw an fian caah a si. Pathian nih sunparnak co seh. Tuzan mino nang le nang te ka dawt le hna nan nih te Bawipa aw a si bak ko tiah hi hna pathum bantuk hin fek tein tlaih khawhmi kan nei maw? Fek tein tlaih khawhmi na ngei maw? Hihi cu Pathian aw bak a si ko ti tlaih khawhmi lam pakhat kan ngeihmi cu a Baibal nih rel si lo kan fiang ko lai. Hallelujah. Hi a bia dawh kan nei cu kan i put ko cu. Hiti hi rel hmanh u. Baibal rel hna hi daithlang hlah u. Nikhat ah dal hnih rel u, kum khat ah voikhat tlangval an chuah la. Bible chuah lai ah har tuk ma ruat hlah u. Nikhat ah dal hnih chung nan rel peng ahcun kum khat ah voi khat lengmang Holy Bible nan rel thlu la. A cu rumro suk kan huam lo le mu ai tu tan ka van rel dik lai an ti le Bible kan van kau le hmai khat kan rel ahcun ba mi ṭong ah ai cang ah cel kan cel lo cu. Ai chiari ning a hnu ah ka rel la kan ti le a hnu kau nawn a har tuk cang. Bible na theih tam lo ahcun Bawipa aw na thei tam lo tinak a si. Bible na rel tam i na theih tam paoh le Bawipa Bawipa aw na theih tam Pathian aw na thei tam tinak a si. Pathian nih sunparnak co seh. Zeidah ka tahchunh lai? Tungah thir na ah ki zung thum sobul in kan na van khenh i a tang nain zal na bat lai lo. A tan cu tang bak nain zal na bat bak lai lo. Zeicah a tla lai ti na phang. Zei ruangah a lut thuk lo. Nai lak lai i voi hnihnak kan na van ten ṭhan a si ahcun mah cu voi hnihnak na den na van khenh hnu cu amah le a tawk cu na bah ngam cang lai. A ruang cu voi hnih khenh si caah a lut thuk lo cang. Voi thum voi li na van khenh ahcun zei bantuk thil zong na bah ngam cang. Baibal hi ka dawt le hna Pathian aw kan theihnak hrampi a si caah na rel tam paoh le na nun a fek deuhdeuh lai. Hallelujah. Na rel tam paoh le Pathian aw na thei deuhdeuh lai. Khrih chung i na zumhnak a thuk deuhdeuh lai. Sual zeitluk in na nun i aa bah zong an tei lai lo. Hallelujah. Kha kha si a biapi tuk. Kha nih khan dawk kan nun hi a lam dik ah a lam hmaan ah a lam ṭha a kan hruai cu ti kha nganlamter ta ka duh. Bawipa aw fiang ding cun a biathiang rel hna usih. Cartoon le vun le phone zoh vial le mit kuh thei lo. Ai, a min kan chim hna lai lo. Pakhat cu ai bia ai ku diam na mo tin la ta puan bulu ai thu le puan chung phone a thai cia man le ai phone phone nih hin se tluk thla lai mi no an ruak na tlawmpal ah kan lai ram zong khi handset ruangah Nutlai hrem le fir a karh lai, a rau bak lai. Tangka lo in kha pawl zong khawh si lo. Si lo mu. Tangka lo in ti khawh si lo. Satan nih hin aw handset le thil ṭha kan tuahmi hmang dawh kan nun a kan fir cu. Johan dal hra caan hra na rel ahcun mifir cu fir duh le hrawh duh le thah duh lawng a ra. Kei cu nun an ngei i nun tampi an ngeih nakhnga ka ra. Hallelujah. Mifir pa, fir duh le hrawh duh le thah duh lawng a rami Satan nih hin kan handset hmangin na nun na caan an fir kha rak thei cang. Zoh ding ahcun kan i zok cu zoh caan cu um ve awk si. Nain ihmucim lo tiang tiang te hna i handset i buai. Cheukhat nih biakinn chungah ne zaar le thawngṭha ngaingai phun an um ter a thli te nan thai peng lai. Nuva zong ṭha te i chawnhpiak awk ṭhat ti lo. Biathaw zong i ruah awk ṭhat ti lo. Handset nih hin chungkhar tam tuk a buaiter cang. Ha? Cucaah cun ka dawt hna, ka van chim duhmi te cu ti hi si. Hi Pathian aw kan theih khawh lonak dingah hin thil ṭha kan caah a hman sia kan thiam ahcun bawmtu ṭha simi hi a kan rawktu ah kan hman lengmang. Kei ka hmuh bel ding ahcun Laimi kan caah cun a zathiam hi um kho lo. Ti ka hmuh ko. Cuti zathiam ti bang hi cu a chim zong chim phung si lo. Laimi nih cu cu ritnak kha kan hmuh cia le ritnak hi hmuh na ngana cu rit lo hlan din bang. Cacang pai ah senthang pa cu zu kan duh tuk. Na tak te dong si phungthluk dong cu Lusei le Pathian bia Falam le nu, Tidim le sa, Halkha le zu, cu hmanh ah Senthang pa. Taza kum ah pastor ka rak ṭuan lio ah Zangiat nih zu an chuan, Hakha nih an din. Taza kum i Hakha cu dongva rum kan sawi i a poi tak si. Cucaah cun ruat hmanh u. Satan pa nih kan lung a kan fial a kan rawkmi hi tuzan ah kan lung fiang selaw a aw te lawng hi ngai cang usih. Hallelujah. Aw theih hi kan caah theih nuam bikmi thawng dawh bikmi si hram seh. Pathumnak anmah te lawng hi an va um zongah Pathian an ṭih i zumhtlak tein an nung. Hallelujah. A duh tuk ee. Savan or nih a piangthar hlan i hla phuahmi cu na hmai a ummi kawp cu va tlolh ti hlah ti si le atu lio Khrihfa cheukhat cu kan hmai chuak bak tlolh kan tim lo cu. Pathian fa simi nih hmai chuak bak tlolh lo tal kha ṭih a nung tuk. Zei he thla kan i lo Kawlram i he re pawl na thei ko hna lo maw? Betting hong le wai re, sau hong le wai re timi pawl khi Laitlang te phan ma phan no kan ni kali me hong a tor Betting hong le wai re, sau hong le wai re a chok lo mi hrim lo la lo. Cu ca cun thil chia vialte cu thil chia vialte kho cu bantuk cun Khrihfa tampi kan nun cu mu mah te lawng kan um i Pathian ṭihnak neih lo ahcun hlere pawl te kan i lo. Zu le vuai re na si ah cu si lo maw lihchim le vuai re tufa hangkau le vuai re Jesuh le vuai re a chene ah hin vuai re kan si lai a phun taktak lai. Cucaah cun annih cu si lo hi hna tlangval no tete cu si lo amah te lawng an um zongah Pathian an ṭih i zumhtlak tein an nung. Hallelujah. Ṭha tuk ti. Kum 20 tang che hi ruat hmanh u. Duh hian nung tuk e. An mui ai tawh ning, an pum rua ṭhat ning, an fim ning. Tuchan siseh nungak nih hin umawk thei lo a zei hian zel ding mi ma. Asinain kha pawl an buai ve lo. Anmah ti lo an um bak a si. Cucaah D.L. Moody nih ca ṭialmi cu Khrihfa timi cu biakinn chungah si lo ti mah te lawng kan um ah khin a lang awk si ti. Hallelujah. Kanmah te lawng kan umnak ah khin Khrihfa kan sinak mi zia cu a lang awk si tiah D.L. Moody nih ca rak ṭial bal cu. Cucaah tuzan caan ah ka dawt le hna nangmah te lawng na umnak ah Khrihfa si lomi lak ah rian nan ṭuan. Nan pawt te tangah nan um. Si lo maw? Joseph nunnak kha zoh hmanh u. Pharaoh zakut tang i Potiphar bawipa inn chungah sal rian bak a ṭuan nain zeitluk in dah zumhtlak in a thi. A pi i khua cu i a lem kha. Si lo maw? A pi kha Egypt ram ai dawh cemmi thaw Potiphar na thimmi si o. Egypt ram nungak dawh cem thimmi bak nih Joseph cu a awk thei loin hong ka ihpi ta ko vui khat te cu khuaci mui na lem cu. Joseph bia ai dawh tukmi cu ka pi minung nan kan hmu lo a si ko lai e sihmanhsehlaw zeitin hme hmutu Pathian hmai ah cu thil sual cu ka tuah khawh lai. Duhnung tuk cang e. A donghnak ah a pi nih cun a zoh kho ti lo le a van tlaih ciammam cu a angki le ngai phuai a sang ta. A ningzah celh lo ah kan Hebrew salpa nih tlaihhrem a ka timh le ka duh lo le a zaam le a angki leng ka chuh. Kai tel lo sa poi ve tak si. A phung si lo. A sa kho lo mi khi lo si. Egypt ram ting tampi nih Egypt ram ting Kanaan nih Joseph nutlaih hrem pa an ti le mading cin hmuh in thong an thlak. Asinain Joseph an ing a sak lo. Pathian in sunparnak Joseph. Joseph an ing a sak lo. A hu hmanh um lo lio te i amah te lawng luat tak i a um lio ah a pi nih zeitluk in lem in soi hmanh sehlaw Bawipa hmai ah ka um ti a thei. Hallelujah. Hi hna pathum hi khoika an phaknak paoh ah anmah te lawng sal i an tannak zongah Bawipa an ṭih i a caah zumhtlak i a nungmi hna an si. Sui cu rengkun ah naa cawk i male na phak ah ngun si bal lo pi. Sa lo maw? Zungput chung i na lungpi zongah ngun si la lo, sui peng si la. Tlang na kai. zongah sui, takin a ṭhum zongah sui, inn i na um zongah sui, coka na um zongah sui, na ihkhun cung zongah sui. Khoika hmanh ah a sui sinak aa thleng lo. Hallelujah. Cu bantuk cun Pathian fale hna hi khoika kan phaknak ah, khoika kan umnak ah mi hmuh le hmuh lo ah si loin hmutu Pathian hmai ah cun Pathian fa kan sinak langhter u si. Hallelujah. Khakha a biapi taktak. A biapi taktak. Lungrang khua Ngun Lian a theimi tampi nan um lai. Cia tan buin pastor ka ṭuan lio ah Bible sianginn kan kaiter. Cu Pathian nih thluachuah pek ciammam le kan sianginn ah mi tluk lo ah an sung. Nungak tampi nih an sung. An sayapa nih a sual a kawl le a hmuhmi cu zinglei arkhuang ah a thlacam a thang tuk ti seh. Hallelujah! Ṭha tuk ve. Kan tuahmi sual ruang i li a chim tuk, kan li chim ruang thangchiat hi lo ṭihnung cu. Kan zudin ruang thangchiat lo ṭihnung cu. Sabalo maw? Kan duhfah hak komi kan dehlen ruang i thangchiat lo ṭihnung cu. Thil kan fir ruang ṭih thangchiat lo ṭihnung cu. Kha. Cucaah cun tuzan ah a dikmi mah te lawng khoika kan um paoh zongah Bawipa a dirpi i zumhtlak tein a ca a nungtu simi cu thangchiat mualpho sihmanh hna sehlaw a donghnak ah Bawipa nih a cawi ṭhan hna. Hallelujah. Joseph zong cu thong an thla nain an in sak lo ka ti kha. A ruang cu Egypt ram mi vialte nih nutlaih hrem pa an ti nain Joseph nih a pi tlaihhrem tim lo. A pi nih tlaihhrem a timh le a duh lo le a zaamtak ti kha minung pathum kan theih ve cu. Egypt ram mipi nih hmu na loin Joseph na tlaihhrem an pu. A hmutu pathum nih cun a pi tu hi misual si, Joseph a thiang ko an ti. Joseph tette pathum cu pakhatnak ah Pathian, pahnihnak ah a pi, pathumnak ah amah Joseph. Ha. Pathian le a pi le amah Joseph nih Joseph cu a thiang ko, a pi hi mineng thlan a um ti an theih ko. Tusan caan ah nak te lawng kan umnak kan kalnak fa kiangkap mi lak zongah khoika paoh ah Khrih le a thawngṭha zahpi lo tein Pathian a ṭih i zumhtlak tein a dirpi ngamtu a sunparnak langhtertu mino si dingin Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Palinak, an cung i Pathian remruat a tlungmi kha vuivai lo tein an tuah. Pathian nih sunparnak co seh. An cung i Pathian remruat, Pathian khuakhan a tlungmi cu David lamtluan kha zoh. A sualnak um lo nain Saul nih kum 12 thah in a rawi kha. Nain vuivai lo tein a zaam ciahmah ko. Daniel zoh, nikhat ah voi thum Jerusalem lei hoih in thlalang awng aa on i khupil in thlacam ruangah chiandeih thong an thlak kha zeitluk harsa dah tuar a vuivainak kaa khat hmanh na thei lai lo a tuar ṭhiamṭhiam ve ko. Joseph ruat i a u le niamnak chuah i khuran thlak an chuah i sal an zuat zeitluk in dah harsatnak an tonter kha vuivai lo tein a dongh tiang an tuar. Bawipa khuakhannak an cungah a phi a hung chuah ahcun Joseph cu Egypt ram bawi ah ai chuah. Hallelujah. David cu Judah le Israel komh siangpahrang ah a chuak. Daniel cu miphun dang zumlotu ram ah Babylon ram ah minister ah a chuak. Pathian nih sunparnak co seh. Nang le kei zong khoika kan dirhmun hmanh ah Pathian nih training a kan pekmi, Pathian nih tinṭan a kan pekmi, camipuai a kan phittermi, a remruat a khuakhannak ah vuivai lo tein kal ve u si law na ram na lamtluan kha a dongh tiang chuak lak na kal a si ahcun Bawipa nih na zaam mangmanh lo dirhmun zongah chiah khawh na si. Hallelujah. Joseph nih Egypt ram vialte bawi cem ṭhut ding kha aa ruah bal lo. Asinain Bawipa ca i mualpho a ngamh i mualpho zongah a ram ruatnak ngakthiam pa cu aa ruah lomi dirhmun ah a canter. Cucaah nang le kei zong kan dirhmun si ve seh ti kha kan sawm hna. Debbie timi nungak nu te kong ka van in chim hna lai. Mary nungak nu hi England ram i ummi si. Mah cucu bawi phun an si. Bawi phun an si, khuaram a neimi an si. I amah te lawng fanu fangkhat an neihmi te si, kum 17 te si. Cucu an in chakchak chin deuh ah Khrihfami hna Pathian an biaknak Bawipa thangṭhatnak ah a va kal le a vai pum lengmang. A nu le pa nan thlauh lengmang an thlauh kho lo. Cu lawng si rih lo. An ram siangpahrang nih nupi ca ding ah a hammi si. An ram siangpahrang nih nupi ca a ham i bawi phun an si, ro le rah neimi si fawn. A nu le pa nih an thlauh lengmang nain a duh lo. A kal chih lengmang tikah an i lak i an fa an chuak. Kal hlah, kan ram siangpahrang nih nupi dingah an ham cang. Kan ro le kan rah vialte hi nangmah ta ding si fawn. Hi Khrihfami hna sin na kal ahcun siangpahrang nupi na sung lai, kan ro le kan rah vialte na sung lai ti zong a poi ti lo. An umnak ah an chuak, an fa. Ai thawh le a kut ai meng le lai sak la kal ni amah ko. I rather have Jesus timi lai sak ti si. Mirang holh thiam ah nan ka rel sual la mu an an a chimmi ka theih bia si aw. Le cucu kutai meng la kal ko. Lai holh in hi lai le ka tip le a thlum alnak a lo ding in a um le ka let ṭhan lo. Mizo ah cun Isua nei ka duh zaw rolu berai ata ni ka duh lei sun zongai Isua nei ka duh zaw ram le inai atu thil khen min hruai na ka thlang so ke. Hallelujah. Jesuh nei ka duh deuh Lengngamnak nakin Jesuh nei ka duh deuh, ram le inn vialte nakin a kut thir an khetnak kut i hruai ka duh deuh. Ram zau ta alal beratu ma ila sual thunun kan i si chuan tiah siangpahrang nupi in thu hmanh ning law sual sal i ko dingnak cha cun sual nawl ngeihnak tang i va um dingnak cha cun Isua nei ka duh zong rolu berai khuavel zongah poin Jesuh nei ka duh deuh rong sung bik nakin vawlei vialte nak zong ka duh deuh ti. Hallelujah. Cu hna te zoi sak a kan mi amah ko a nu le pa an khuaruahhar tuk. Nute rak kir ta an au i a bang kir le cia kan ram siangpahrang nupi sinak na sung, kan ro le kan rah na sung i kan in ṭhawl i na mithmai ah lunglawmhnak he kut beng in hna nai sak in a kal ko ve. Kan ram siangpahrang nak siangpahrang pei pasal ka neih cang cu ti. Hallelujah. Cucu aho dah si? Jesuh Khrih ti. Jesuh Khrih kong te cu an chimh hna le a nu le pa nih a zumhmi Jesuh Khrih an zumh ve i an chungkhar te Khrihfa chungkhar an i cang ti kan theih. Tuchan ah ka dawt le hna, an zahpi lo Khrih le a thawngṭha nang le kei te, nang le kei te kiangkap mi sinah hin kan thawng hmanh chuak ngam loin kan mit hna au ngam loin Khrihfa kan sinak kan thup sual maw? Jesuh Khrih kan ṭanhnak kan thup sual maw? Kha bantuk na si ahcun Jesuh nih vancung pa hmai ah zahpi kan si ve te lai. Zahpi lo te Khrih le a thawngṭha a ṭanpitu kum 20 tam tlangval rual le nungak baby kum 17 nu te bantuk hin Khrih le a thawngṭha zahpi lo i a dirpi i a sunparnak langhtertu zeilo nan sinak lai Bawipa nih kan zate ca thlawng an chuah piak seh. Amen. Ka lawm tuk.